¿Qué onda, amigos del canal? Pues ya estamos por aquí en este salón Quinta Santa Cecilia, en los 15 años de Noemí. Ya en breves instantes vamos a estar haciendo acto de presencia con el Estudio 40. Y gracias pues a toda la gente que siempre nos anda siguiendo en la página. Al ratito ya tenemos también otra agrupación que estará con nosotros en este día, en este salón, la Quinta Santa Cecilia. Así que les enviamos cordiales saludos. Su amigo Carlitos Nes, échame la mano, manito, ya estamos por acá. Ya en breves instantes comenzaremos con el show en este bonito lugar, en este día sábado 11 de noviembre. Gracias a todos los amigazos. Y aquí estamos, el Estudio 40. No me importa porque he caído viciado en nocturna y el pecho pegado al suelo. Aquí no existe miedo, si para morir nacemos. Mensajes de mi amor, esa niña llorando, no supe ni cómo fue. Ella sabe a quién yo quiero y el por qué vengo a tomar. Pero hoy me han dado ganas de contarle a todo el mundo y ahora les voy a contar. Es el momento de la lectura de esta fiesta, nuestra bella quinceañera.
Ya, mis pedazos quiero. Ay, por la rumba, así que no escucho la playa. La playa está fuego. Y se le acompaña ya la bachita para güey. La sábana en el estero, cuando llegó el sopilote. La sábana en el estero, cuando llegó el sopilote. Pidiéndole su alfar, robado pero comprado con su dinero. Que hasta se quitó el sombrero, y dijo a su compañero: hoy se casó el buitre coche. Se casó, compadre, con una urraca famosa. La boda la celebraba, allá por la rumorosa. La boda la celebraba, allá por la rumorosa. ¡Vamos a compadre! ¡Suba la maleta! Y arriba la ruta, tío, Sonora, compadre. ¡Ah! ¡Y la gente le gusta! Como no los invitaron, varios estaban muy buenos. Como no los invitaron, varios estaban muy buenos. Abajo era un patiecito, hay unos correcaminos. Arriba era una piedrota, estaban unas huilotas, echados una grandota. Y nuestra pareja. Esta es la mini orquesta Chacuy Chacuy.